Halo teman-teman. Wah, pagi-pagi sudah hujan ya teman-teman. Yuk kita cari mainannya aja di teras rumah ya teman-teman. Oke, kita mulai ya. Kita sudah punya wadah ini ya. Ini wadahnya toples. Wah, ini ada apa teman-teman? Wah, ada mobil hot ini teman-teman ya. Bagus sekali ini. Wah, warnanya biru ya teman-teman. Yuk kita cari lagi ya. Ada apa lagi ya? Kita masukkan dulu ya. Oke. Wah, apa ini? Oh, ini ada mobil F1 warna merah lagi ya teman-teman. Yuk kita masukkan dulu ya. Cari lagi ya, ada apa lagi ya? Ada pesawat teman-teman. Wah, kita masukkan toples lagi ya. Oke. Wah, apa lagi ini? Mobilnya keren sekali ya. Yuk masukkan lagi ya. Cari lagi apa lagi? Nah, apa ini? Mobil bulldozer teman-teman. Nah, masukkan lagi ya. Wah, apa ini? Ada kucing. Nah, ini mainannya ya. Ketemu lagi. Warnanya pink teman-teman. Di samping kucing. Nah, masukkan lagi ya. Cari lagi ya. Ada apa lagi? Ada helikopter terdampar teman-teman. Kehujanan teman-teman. Masukkan lagi ya. Ada lagi. Ini mobil hot wheels lagi teman-teman. Di atasnya ada kucing. Cari lagi ya, berapa ya? Apa itu kuning-kuning? Ini. Keren sekali ini. Masukkan lagi ya. Hujan teman-teman. Di atas sandal teman-teman. Oh no. Mobil Lamborghini. Warnanya kuning teman-teman. Masukkan lagi ya. Ini lagi. Oh no. Mobil F1 teman-teman. Keren sekali ini. Masukkan ya. Cari lagi. Apa lagi ya? Mobil F1 lagi teman-teman. Masukkan lagi ya. Ada di pot bunga teman-teman. Masukkan lagi. Mana lagi ya? Oh, di pot lagi ada teman-teman. Itu. Pesawat ulang alik teman-teman. Masukkan lagi. Ada di laci motor juga. Oh iya. Masukkan. Ada mobil polisi. Masukkan lagi ya. Di atas karpet teman-teman. Mobil Batman. Masukkan lagi. Mana lagi ya? Ini teman-teman. Mobil Hudson. Masukkan lagi. Mana lagi ya? Di pintu. Masukkan lagi. Dapat banyak teman-teman. Ada lagi satu lagi. Ini dia. Masukkan lagi. Oke, terima kasih teman-teman sudah menyimak video ini. Jangan lupa klik tombol subscribe-nya juga ya. Bye bye.